Tere õhtust ja sõbraliku 14. veebruari kõigile. Täna on küll punaste südamete päevaga. Loodan, et Pärnu spordihallis järgneva paari tunni jooksul liigset sõbralikust üles ei näidata. Alexela korvpalli meistriga mäng Pärnu sadama ja Tallinna tehnikaülikooli vahel võiks pigem olla võitlusest pakatav ning kes vähem sõbralikust üles näitab, see saab mängu endale. Ühe punkti mäng TTÜ turniiri tabelis hetkel kolmas ja Pärnu viies. Nende vahele mahub Rapla Avis. Pärnul ja TTÜ-l sel hooajal oma vahel mängude seis 1-1. 22. oktoobril mängiti siin samas Pärnus ja kodumeeskond jäi peale 82-79. Ja 9. novembril mängiti Tallinnas ja siis jäi omakorda seal kodumeeskond ehk TTÜ peale 89-71. Nii et kodumeeskonnad on seni peale jäänud. Täna siis mäng Pärnus. Vaatame, kas Pärnu suudab seda traditsiooni hoida. Ja 29. märtsil on siis põhiturniiri neljas kohtumine nende meeskondade vahel. Ja see siis omakorda juba Tallinnas. Pärnu on üles annud 8 meest kohtumisele. Miks rohkem ei ole, sest mehi pole võtta. Kõik siin järjepanu vigastada on saanud. Kui hakata siin hooaja algusest minema, Silver Lepikud, Mihkel Kirvesed, Heivo Barrolid, Norman Käbinid, kes kõik võib siit üles lugeda, nii et Pärnul tõesti on selles plaanis olnud õnnetu hooaeg. Ja TTÜ meeskonnal üles antud täna 11 mängijat, vigastusega on eemal Reni Alvin Kuimet ja haigusega Silver Suurorg. Juuri Larionoviga me täna mängu siit Pärnust kommenteerime ja tuleb tunnistada, et selline mäng, kus mõlemal võistkonnal on ikkagi päris palju, kas siis nii-öelda otse Pärnust mängijaks sirgunud mehi või siis ka mingil hetkel Pärnu meeskonnas lihtsalt mänginud mehi. Ja tere õhtust, Ivar, ja tere õhtust kõikidele meie ülekande vaatajatele. Tõepoolest naljaviluks võiks öelda, et TTÜ on rohkem Pärnu võistkond kui Pärnu sadam ise. Et on siin punaste särkidega meestel täna väga palju Pärnus sirgunud korvpallimehi, et minu jaoks isiklikult väga põnev vaatemäng täna. Palju tuttavaid, palju häid sõpru ja need vastased tunnevad teine teist siin täna väga hästi. Just ja on ju ka TTÜ meeskonna peatreener Rait Käbin olnud ka Pärnu meeskonna peatreener meistriliigas. Absoluutselt, olnud ka ise mängumees ja täpselt sama kõva, mitte vähem kehvem mees on ka TTÜ abitreener Raido Ringmets. Just ja kui me siin pärnakates TTÜ meeskonnas rääkisime, siis ütleme need nimed ära ka. Eks? Kiur Akkenberg on puhas Pärnu kasvandik, puhas Pärnu kasvandik on ka Toomas Raadik, on ka Sten Olmre. Lisaks võiks tegelikult siia liigitada ka Sander Viilupi, siis Reni Alvin Kuimet, kes täna vigastusega eemal ka Pärnu mees. Ja Joonas Järveläinen on siis mänginud Pärnu meeskonnas varem, nii et tõesti päris suur hulk mehi. Just ja Pärnul on täna vastu panna ainult 5 meest. No kui Mait Käbini ka loeme, siis 6. Aga oma meestest nii-öelda originaalsed pärnakad on siin. Rannar Raap. Mihkel Kirves. Karl-Martin Kask ja Evo Barrol. Just. Aga Normani jah, meil täna ei ole. Ja Norman sai siis, Norman Käbin, meeskonna põhimängujuht, sai vigastada 7. veebruaril Balti liiga mängus eelmisel teisipäeval, ehk siis täpselt nädala eest ja reedel käis juba lõikusel jalalabal siis üks pisike luu katki, aga kasvaks võib-olla kokku ka ise, ent kui tugev see kokku kasvamine sel juhul oleks ja kui hästi seal nii-öelda jalg kandma hakkaks, küsitav, pandi ikkagi poldid sisse, et kindla peale ja tõenäoliselt suure tõenäosusega ikkagi hooaeg on tema jaoks lõppenud. No loomulikult sellistel meestel ikkagi on aeg olulise väärtusega, et ei saa siin asja juhus oleks jätta, et tuleb kõige paremad doktorid maa pealt üles otsida ja sinna oma vigastused usaldada. Ja kohtunikud Timo Suslov, Madis Allik, Aleks Talisainen, Aivar Palu on komissar ja pall on mängus ning alt koosseisud siis sellised. Edvina Šeskus, Mihkel Kirves, Simon Sutt, Tomagoj Bubalo ja Reinar Hallik Pärnu meeskonnas väljakul ja TTÜ-l Kiur Akkenberg, Sander Viilup, Nikola Vujovic, Sten Olmre, Joonas Järveläine. Et saab täna kindlasti huvitav, mina tahaks jälgida Pärnu poole pealt Mihkel Kirvest. Reinar,
kui siin nüüd Reino Rallik esimene kolme punkti tabav kolme punkti visk, aga miks just Mihkel Kirves on jälle viimastel mängudel väga kenasti esinenud Valga vastu 28 punkti ja ega TTÜ-l kehvemad mehel ei ole 37 punkti viimasest mängust Sten Olmre poolt just et vaatame kuidas noored täna siin esinevad. Ja Jeskus siis hetkel tundub ikkagi mängujuhi rollis on Pärnu meeskonnal, kuigi ma saan aru, et Heiko Rannula meeskonna peatreenerina võibolla ikkagi vaikselt on suunamas sinna mängujuhi positsiooni peale Simon Sutti, aga Mihkel Kirves võtab nüüd oma esimese viske ja õige vähe jäi puudu, et siit kaks punkti oleks juurde tulnud. Olmre! Ja siin oli jooksumoodi pisut see, aga jooksu ei fikseeritud. Akenberg läbimurre, aga temagi eksib. No jäeti kiur üksi ja kasutas kohe võimaluse, saad Seskuse vastu üks ühele teha. Aga huvitav oli esimesel rünnakul Pärnul, kuidas nii vabaks TTÜ jättis Reinar Halliku. Ei saa lasta seda meest. See on juba nii sisse kirjutatud, peaks olema vastaste mänguplaani, kes siia Pärnu spordialli Pärnu vastu mängima tulevad. Ja nüüd Pubala vastu teeb seal vea Kiur Akenberg. Oli selgelt ebavõrdne vahetus, aga huvitaval kombel ka seal Pubala ei võtnud otse teed korvile, vaid hakkas seda palli välja mängima. Ja siis alles kõlas jah, kohtunike vile, et oli viga. No Pärnu on praegu lahedalt viskeid ette võtnud, et sellist värinat ei ole. Aga Järveläine ka vastab kohe kiirelt. Tuleb üle ja paneb. Ja eile siis Kalev Kramo ning Nižni Novgorodi mängus vastastel ka Strepkov võttis selliseid viskeid ette, aga pani valusalt kõik ära ka, et tegelikult jah, see korvpall selles plaanis on ju lihtne mäng, et kui sul on ruumi, kui sul on hea viske käsi, siis sa võid ikka väga palju pahandust teha no, päris tühja koha pealt. Sest mehed ju visketrenni teevad ja teevad korralikult. Ja Pärnu ei jõua praegu 24 sekundiga viske. Et sellel aastal on Heiko Rannulal tõesti üks keeruline nii-öelda tööaast olnud, et ka nüüd alates sellest Normani väljaminekust, et peab sellest treeneri meisterlikust kasutama hakkama, et kuidas olemasolevate meestega toime tulla. Ja hästi praegu Järveläinen teeb pausi siin läbimineku peal ja Hallik nii-öelda laseb tal minna, nii et 4-3 TTÜ pääseb ette, võetakse kohe kiirelt aeg maha Pärnu poolelt ja aeg meilgi teha kiire reklaami paus. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas, Eesti korvpallikoondise peasponsor. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Telli sisukam ja uues kuues ajakiri basketball. 25 euro eest terveks aastaks. Jällegi otsepildis Pärnu spordihallis, kus käima siis Alexela korvpalli meistriliiga tänane ainus kohtumine. Pärnu sadava meeskonna ja Tallinna Tehnikaülikooli vahel punaste särkides TTÜ turniiritabelis kolmandaks tõusnud Rapla ette ja Pärnu on viies, nii et tegelikult tuleb öelda, et mõlemad meeskonnad päris kena positsiooni peal turniiritabelis. Ja TTÜ kohe kõrgelt Pärnu taga ajamas, üle väljaku. Ja eeldatavalt ongi siis TTÜ-l ju jõud rohkem ja seda nad peakski tegema. Survestama Pärnu meeskonda, kus mehi napib selgelt. Ja Pubal on nüüd tema selline esimene korralik etteaste, et tegi oma asja ära selleks, milleks ta siin on meil. Ja Vujovic mängis siis korvi all üle ja ka Vujovic, nii nagu siin on meile targemad mehed rääkinud, kes TTÜ asjadega paremini kursis, et Vujovicil tegelikult on korralik kaugvise ja ei saa teda üksipäini sinna jätta, siis astusidki pikad mehed sammu vastu ja nii see pall lõpuks Järveläineni kätte jõudis ning kolmene tuli. Viga läheb Viilupile. Ja korralikult Hallik sattis ennast lühema mehe vastu, aga nüüd esmapilgul tundub, et Pärnu on natukene kaitses ettevaatlik, ega ei saa ka hette vist eita sellepärast, et see pink ei ole pikk ja
võib-olla päris meelega ennast tagasi hoita, aga kuskil seal taga kuklasse eks tiksub, et ei saa vigadega siin laamendada väga. Laamendada, jah. Nii, Pubalole mängiti pall nüüd seal paari meetri peale, pani mööda, aga Šeskus uuesti võitab laua palli Pärnule. Sott. Šeskus küsib, seal on ebavõrdne vahetus, aga kas nüüd saab palli? Jah, ja lõppkokkuvõttes ikkagi viilub tee pea. Ka see olukord nüüd natukene meenutab seda eelset kohtumist, kus Nižni Novgorod üritas siis kohe, nii kui Sten Timu Sokk oli väljakul ära kasutada. Pikkus eelis seal Deandre Kane oli see mees, kes sealt kohe hakkas korvi alt nii-öelda palli küsima pukist ja mitu olukorda kohe üksteise järgi seal ära lahendati. Nii et siin Šeskus tõenäoliselt peaks õige pea jälle ronima sinna korvi alla, kui vähegi võimalus tekib. Pubalo paneb mööda. Hea positsioon oli. Ja väga ilus lahendus Pubalo poolt, et selline korrektne kannatas ja sooritas. Olmred ka kena minek, aga see viimane vasaku käega palli üles viskamine sinna laua pihta jäi natukene lühikeseks. Aga Pärnul on täna hetkel tugevad mängijad väljakul, et seda korvi alla ei ole lihtne minna. Palli andmist, et tegelikult võib lubada sinna TTÜ vastu, et TTÜ poole pealt on Vujovits ja Järvelainen, aga ülejäänud on sellised lühikesed, kelle vastu saab teha. Just, ja Pärnul on tegelikult ja Pubalo, Allik ja Šeskus ja Kirves kõigil meeldib seal korvi all mürad, aga Vujovits selles, mida ma rääksin, et on päris hea käega ja paneb siis kolmese sisse, nii et 10-5. Ja väga ilusat kaitsetööd teeb see Sten Olmre, aga ei hinda seda hetkel kohtunikud. Ja kas nüüd on TTÜ-l vead täis? TTÜ-l on vead täis, jah. Just, nii et mängida veel 5.48 ja esimest veerandaega siis ja TTÜ-l vead täis, samal ajal Pärnu ei ole teinud mitte ühtegi viga. Kirves! Ja seal nüüd antakse viga kas Akenbergile või Viilupile. Mina annaks kui, siis annaks Viilupile. Jaa, ja antigi. Ja vead täis ja siit tulevad juba vabavisked. Ja mõistagi ei ole TTÜ meeskonna peatreener Rait Käbin selle olukorraga rahul, sest Viilupile endale oli see juba kolmas määrust rikkumine. Jah, ja aga Pärnu ei ole endale üldse lubanud sellist eksimust, et ka seis seda näitab, et liialt ettevaatlikult ja ka see viimane Vujovitsi kolmene näitab, et Allik ei lähe ikkagi sinna peale ja see on Pärnakate selline viimaste mängude tüüp eksimus, et see viske soorituse tsoon ei saa käega kaetud. Ja tuleb siis vahetus õige pea TTÜ-l. Esimene viga läheb siit Šeskusele. TTÜ-l kindlasti ma usun, et viilub ära ja Sander Saares siis tema asemel väljakule. Ja Pärnul ka vahetus. Ja Pärnu tuleb selles mõttes huvitav vahetus, et pikk mees ära ja lühike asemele. Ja aga mitte vähem tugevam mees, et Rannar Raab võib siin pusida endast ikka kaks korda suurtemate meestega rahulikult. Ja Raab pannakse praegu, tundub, et Sten Olmret valvama. Ja Rannar on väga hästi vahetustes sekund Pärnu viimastes mängudes, nii et saab näha, kuidas ta ennast siin koha leiab tänases mängus. Ja TTÜ võtab väga julgelt kaugviskeid ja miks ei peakski tegelikult viskajad, on seal ju enamus mehed neil. Ja Pärnu kiiresti üle ja Rannar Raabi teravus ning sööd välja Pubalot lihtsalt kaks punkti laua põrkest. 10-9 TTÜ meeskond juhib ja 5 minutit veerand aega minna, ehk siis pool mängitud. Palli kaotus, Olmrelt. Nõuab Rannar palli, aga ei näe suit. Ja nüüd jällegi teravus tekitab Raab ja saad seda teravus selles mõttes endale julgelt lubada, kui sul on Pubalo lauas olemas. Isegi kui see pall läheb mööda, siis ikkagi väga suur on tõenäosus, et Pubalo on seal jaol. Aga Rannar on praegu särtsu täis ja nõuab seda palli ja lööbid käed kokku, et on väga praegu valmis siin tegusid tegema. Nii, Vujovits võtab veel ühe kolmese, paneb mööda, aga ise lauas ja kas tõesti viga ei olnud? Tundus, et keegi rippus seal serbase käeküljes. No seal oli ilmselgelt ikkagi Pärnu meeste käsi Vujovitsi takistamas ja ütleks, et jah, kindel viga. Ja jälle Rannar on aktiivne. Kui vaadata siin praegu Raabi sissetulekut ja võrduseks Saare sissetulekut teiselt poolt, no siis ei ole kahtlust, kes on ikkagi tulnud väga suure energiaga väljakule, kes on tulnud ikkagi väga tagasihoidlikult. Ja näete, milline keha kontroll siin kordusest nägite, et on Raabil tugevad jalad, et saab nende kahe sammu jooksul oma keha väga hästi paika panna ja seda kasutada vastase vastu.
Ja ütleme siis nii, et tõesti Pärnul oli õnne, sest tegelikult siin samas teise korvi all praegu, kuhu Rannar Raab siin viskama hakkab, siis me oleme teise korvi all ja seal mõni hetk tagasi siis TTÜ-le ikkagi jäeti see viga võtmata TTÜ-meeskonna kasuks siis, et aga nii see on, et olukord on möödas ja nüüd tuleb edasi mängida. Aga nüüd on meil täna, nüüd põnev vastasseis Kask Raadik. On Raadik ja TTÜ poole pealt sisse toodud ja Karl-Martin Kask Pärnu poole pealt, nii et kaks noort sitket poissi, no aga Kask ikkagi palju noorem aga. Ja, ega Raadik siin enam nii noor ei olegi. Raadik on meil kogemustega mees, mänginud Kalev Kramos, VTV ühisliiga kogemusega. Akenberg nüüd üritab sealt katte tagant midagi tekitada, aga saab võrkpalli keelest pannakse sealt ühene blokk ette. Kahe käega. Karl-Martin Kask sai selle viske blokeeringu praegu ja Sesku selle teine viga. No üritas Seskus blokeerida, aga nii palju suurem mees oli praegu vastas. Ja Seskus võetakse kohe ära ka, et tõesti Pärnu ei saa vigadega riskida, et kellel ikkagi siin vähekenegi hakkab neid vigu juba tulema, et need mehed tuleb mingiks hetkeks pingile võtta. No praegu Heiko Rannula ilusti kasutab mängijaid, et rotatsioon on selline tihe ja kõik sellised põhimehed on väljakul käinud, et esimese tunnetuse juba kätte saanud. Ja Saare eksib siin sööduga sutt kätega vahel, aga TTÜ-l jätkub rünnaki uuesti paneb Saare palli ei tea kuhu ja Sander Saare on küll väga ebavlevalt mängu sekkunud. No on palju komistamisi praegu TTÜ poole pealt, et üritavad, aga ei ole seda resultaati. Ja seis oli siis 10-5 TTÜ kasuks, praegu on Pärnu teinud 7-0 vahespurdi. Ei saa Kask seda söötu kätte ja Akenberg tuleb. Järveläinen eelmisel hooajal siis mängis ka Pärnu meeskonnas aga ei mänginud hooaega lõpuni, et läks proovima oma õnne Itaaliasse, kus ta minu teada vist ka ainult 4 kohtumist mängis. Seal ja sutt astus praegu külje joone peale. Ja see oli, seal ei olnud millimeetrite küsimus, seal oli selge külje out. Ja TTÜ meeskond siis võtab aja maha, 3-16 ja veerandaega mängida ja TTÜ-l on praegu olnud selline mõõn ja nii, nagu sa Juuri mainisid, et sellist rabistamist on olnud TTÜ meeskonnas ja sellepärast ma usun ka praegu Raid Käbin üritab nüüd meeskond natuke rahustada. Ja no need mehed, kes siin punkte peaksid viskama TTÜ poole pealt, nad on praegu hirmsal moel ka üritanud, et Sten Olmre siin mitmel korral on ette võtnud, aga eksinud. Et no, selline võiks öelda soojaks mängimine või? Võibolla, jah, sest tegelikult ju mäng väga varajases staadiumis alles. Ja ütlen siin kohal ühe informatiivse teate ka ära, et Balti liiga mäng Pärnu ja Prienai vahel pidi algselt olema siin 22. veebruaril siin samas Pärnu spordihallis, aga toodi siis päeva võrra varasemaks, nii et kõik, kes Pärnu meeskonnale pöialt hoiavad ja tahavad mänge, kas siis Delfi TV vahendusel või koha peal vaadata, et 21. veebruar on siis Balti liiga 8. finaali korduskohtumine Pärnu ja Prienai vahel. Jah, tulge saali ja aidake Pärnul see paha maik sellest esimesest mängust Vitautasega maha pesta. Oi, see oli päris hull saun, 55-100 ehk siis 45 punkti. Jah, ja seal ka selle Norman oma vigastuse sai, nii et seda mängu siin meenutada ei taha tõepoolest. Aga mäng jätkub meil ja Rain Koort on siis väljakule tulnud TTÜ meeskonnas. Ja korralikult Raabil jälle keha vastas ja ei olnud Koorti seal midagi teha, kui pall välja sööta. Koort uuesti. Rünnaku aeg hakkab läbi saama ja ongi läbi. Ja ilus kaitse Pärnu sadama poolt ja Raab kiiresti üle. Sööt Kirvesele ja 2 punkti. Väga lihtne. Saad kaitses hakkama, on kohe hea minna. Ja Mihkel Kirvesel 4 punkti täna kirjas. Aga Rannar Raab tõesti on praegu võiks öelda toonud selle muutuse Pärnu meeskonda, et pärast tema sisse tulekut ikkagi selge elavnemine Pärnu mängus toimus. Ja on selline sütitas kohe. Aga Tomas Raadik näitab siin oma tehnilisi oskusi ja väga osavalt keeras Pärnu mehed siin sõlme praegu. Ja pika mehe kohta väga kaunis liigutus. Aga Raadik on mees, kes ise endaga individuaalselt palju tööd teeb
ja see siin väljakul ka Viljo kannab. Ja Raadik siin jättis ühe mängu vahele ka hiljuti Puusa lõi ära kohtumise startuga ja pärast seda ühe mängu jättis vahele. Vaatsin täna ka siin salvi määriti peale, aga noh, see on jälle selline tüüpiline sportlase argipäev. Kosmeetika. Ja argipäev, jah, et seega ongi. Tuleb määrida ja tuleb mängida. Hallikult vise mööda ja suite vea. Olmre vastu siis. Ja õige viga, hetkel neid Pärnul on kenasti kasutada. See oli võistkonna kolmas. Ja üks on veel võimalik teha, ilma et järgneksid vaba visked. Ivalo Pajumets tuleb platsile Sten Olmre asemel. Ja Tomagoi Pubal, kes praegu Pärnu poole pealt on võistkonna resultatiivsem 6 punktiga, tuuakse tagasi väljakule. Ja TTÜ meeskonna 7 punkti peal Joonas Järveläine. Raadik hästi leiab koorti ülesse, kes on nurgas päris üksi päini, aga koort mööda, kuid Raadik jälle palliga. Ja Kirvestev ja liiga kättesse läks seal. Siis see ilmselgelt viga oli. Nii et Raadik on ka siin efektiivselt vabandust tegutsenud siin viimastel minutitel ja ega ta väga palju väljakul ju ei olegi olnud. Ja Toomas Raadiku keskmised näitajad ütlevad seda, et selle looajal on 11,8 punkti Eesti liigas lisanud. Mis ei ole üldse paha näitaja, aga siit tagasi mäng praegu TTÜ-le ja ütleme nii, et TTÜ-meeskonda vaadates siis liiga statistika tabelites resultatiivsuses kõige kõvemad Eesti mängijad või eestlased on mõlemad mehed kuulumas siis TTÜ-ridades, et Olmre ja Järveläinen. Seal mõned mehed mahuvad küll nende meeste ette, aga tegu on siis legionäridega, nii et eestlastest kaks kõige resultatiivsemad mängijad kuuluvad TTÜ-ridades. Nii see on ka. Minul on selline suur respekt nende meeste vastu, et hästi mängivad ja isuga. Hästi välja toodud pall seal Pajumetsalt, ega midagi teha ei olnud ka tuli välja mängida, muidu Pubal oleks seal koppa pannud. Viimane minut esimesest veerandajast läks käima. Ja Rannar peab lausa vägisi ennast tagasi hoidma. Ja Reinar Allikult, 3 punkti vise. Et tahtis juba Rannar ise jälle teravus teha, aga raustas maha ja õige otsus. Ja Hallikult hetkel kaugvisked 2-2. Ja õige mehe kätte jõudis pall, aga maa alas on Pärnu ja TTÜ sõdab palli. Järveläinen. Ja nüüd on kinni siin korvi all, aga ikkagi toob palli välja. Lastakse siin Pubala ja Halliku poolt ikkagi Järveläinenil sööt välja tuua sealt või pall välja tuua, et Pärnu mehed oleks pidanud võib-olla kaitses vähe paremini hakkama saama. Ja see on teine rünnak järjest, kus TTÜ-ri nii-öelda riietab Pärnu kaitse päris korralikult lahti. Ja Ivalo Pajumets vaba viski joonel. Mõlemal meeskonnal on siis vead täis. Ja Pajumetsal võimalus isiklik punkti arve avada, aga praegu mööda. 3,2 punkti temalt keskmiselt hooaja peale. Balti liigas 4,3. Ja siin Viilup ja Pajumets, kes esimest hooaega mängivad TTÜ meeskonnas, on tegelikult päris palju mänguaega saanud ja ennast päris kenasti tõestanud. Hetkel aga Pajumets küll mõlemad vaba visked mööda. Nii et kui siin 10 punkti oli TTÜ-l üsna kiirelt koos, siis viimased 5-6 minutit praktiliselt ei olegi punkti lisa saadud. Hea minek Simon Sutilt. Väga hästi lahendatud rünnak. Ja Sander Saare paneb nüüd sellise viimase sekundi kolmese teele ja jääbki TTÜ 12 punkti peale, nii et korralik katastroof võiks öelda rünnakul viimased 5-6 minutit. Pärnu võitis siis veeranda 19-12 ja teeme siia kiire pausi. Iga koer on siin ilmas põhjusega. Südamlik kogupere film Koera elu mõtte. Kinodes 24. veebruarist. Nii et Pärnule plus 7 siis esimese veerandaja järel. Vaatame siin punktiviskajad ka. Pubalo 6, Hallik 6, Kirves 4, Sutt 2 ja Raab 1. Ehk siis 5 meest on Pärnul saanud käe valgeks ja teiselt poolt Järveläinen 7, Vujovic 3 ja Raadik 2. Nii et TTÜ-l vaid 3 meest on käe valgeks saanud. Ja mängupilti vaadates siis ei ütleks, et üks teisest kehvem oleks, aga
aga mulle tundub, et Pärnul on lihtsalt õnnestunud paremini see esimene veeranda kindlasti. Ja Pärn on mänginud ka võistkondlikumalt, kui vaadata siin resultatiivseid sööte, 5-2 Pärnule. No samas tuleb ka tunnistada, et visketabavus ka natukene Pärnu kasuks ja sealt ka need resultatiivsed söödud ühele poole ju võivad tulla ja teisele jäävad tulemata, kui sõber mööda paneb, et annad küll palli ilusti kätte, aga vise mööda. Ja ongi viskeprotsendid on 41 Pärnul ja 31 TTÜ-l. No 31 on ikkagi madal, olgem ausad. Ja ma ütleks isegi, et selle Pärnu edu taga ongi praegu Rannar Raab. Et sellest momentist, kui see härra täna platsi peal astus, siis see pilt muutus silm nähtavalt. Elavnes see mängu. Just, ja Pärnule ka laud 12-8 ja ründelaud 3-1. Nii et jah, praegu kui siin ikkagi numbreid vaadata, siis väikese eelise saab anda Pärnu meeskonnal, aga see oli vaid esimene veerandaeg ja kogu mäng sisuliselt on alles ees. Teine veerandaeg läks käima, TTÜ-l väljakul Vujovic, Olmre, Koort, Raadik ja Akenberg. Nii, serblane annab seal nüüd õnnega pooleks palli Koortile, Akenberg kolmene ja mööda. Ja mis nüüd kohtunikud fikseerivad, tundub, et viga läheb praegu Pärnu meestele vist. Küsivate nägudega või nõutute nägudega on seal mitmed mehed ja hallikule läheb viga Raadiku takistamisel. Ja Pärnul siis lisalt Raadikule väljakul Sutt, Pubalo, Raab ning Šeskus. Aga ei saagi juuri lasta visata nii vabalt, nagu ta seda moment tagasi tegi, sest just tema, just Kiuri käes on rekord Pärnu vastu visatud punkte arvestades ja see punkti summa on 28. Nii et TTÜ särki kanduna siis nende kahe võistkonna vastasseisust on Kiuril kõige rohkem vastaste võrkusahistanud. Kas nüüd Rannar Raab saab viga seal hüppeliigesele? No näo ilmes tundub, et see ei ole selline. Ja tõesti tundub, et Rannar Raab on teinud praegu vasaku jala hüppeliigesele liiga. Et halvasti maandud ees. Ja kas maandus siis? Nii. Ja täpselt ongi, kukkuski jala peale. Kukkuski seal jala peale ja Rannar Raabi mäng võib olla tänaseks mängitud ja võib olla lähiajaks mängitud. Ja veel üks hoob Pärnule. Uskumatu, kuidas on ikkagi vigastused kibutamas Pärnu meeskond. No mida mõtleb praegu Heiko Rannula, et jah. Uskumatu, väga kurb, et ole mis tahes meeskonna fänn, aga see teeb kurvaks. Et, ja teeb ka kurjaks. Ja ka kurjaks, ja kurjaks et üks meeskond peab nii palju selle loel läbi elama. Ja nüüd laua võitluses siin praegu hallid tegeles Raadikuga, aga Vujovicsiga ei tegelenud keegi. Jah. Ja on Rannar oma jala kõrgele pand ja ise korvpalli mänginuna võin öelda, et see näogrimass ja see ütleb seda, et siin on nädalati küsimus kindlasti. Et... No vaatame igajul, midagi üritatakse seal jalaga teha. No saame näha, kas tuleb Raab täna veel või ei tule. Oli korvi all Šeskuse käes pall, aga ei suutnud leedulane seal mänguvahendit läbi korvi rõnga toimetada. 21-14 hetkel. On ikkagi Pärnu veel selgelt juhtimas. TTÜ saab veel korra rünnata. Läheb Pubala näppudest pall auti. Ja Pärnu peab nüüd hoidma seda särtsu, mida Rannar tõi. Ja millest ta enam osa ei saa võtta hetkel, aga palju meil siis vahetusmehi on praegu? No vahetusmehi, kokku oli 8 meest, järelikult on 2 vahetusmeest. Ja Heivo Parrol reeglina, ütleme sellistes tasavägistes mängudes väljakul ei ole tulnud. Ehk siis võiks ka öelda, et üks vahetusmees. Ma just vaatangi, et seal mänguvormis, kaks meest on hetkel, jah, et seal on Kask ja Parrol istuvad. Just, et tagumiste meest osas ega siin vahetust enam anda ei saagi. Pall jääb Pärnule. Hästi mängis kaitses lõpuni Olmre ja Sutt ei saanud siit viskel. Aga Pärnul rünnaku aega 15 sekundit veel. Ja nii palju kui siin Heiko Rannula käest mängu eel... Infot sai, siis tõenäoliselt juba järgmiseks mänguks on Pärnul meeskonda registreeritud ka kaks noormängijat. 16-aastased
U16 koondise kandidaadid, kes siis hakkavad ka põhimeeskonnaga vist treeningutel käima ja vajadusel midagi pole teha, tuleb hakata ka mängima. Kindlasti, et Pärnul on tublid noored siin korvpalli, et see peale kasv on palju lubav ja miks mitte nii need asjad käivadki, et tasapisi hakkavad seda õhku siin nuusutama ja teine kord saab põllulegi. Ja vabaviski joonel Tomagoi Bubalo, mees, kes siis liitus hooaja keskel Pärnuga ja ütleme nii, et andis ka sellise vajaliku uue hingamise lisakäigu, et vaid ootas Volkus, kes hooaja alguses päris häid mänge tegi, lahkus Leedumaale koju tagasi ja tema asemel tuli Leedumaalt, võiks öelda Horvaat. Tomagoi Bubalo, kuidas Vujovic praegu korvi alt eksib? No, oli õnne Pärnul praegu, ja väga lihtne eksimus. Ei see ulatunud, isegi Tomagoi Bubalo ei ulatunud sinna käsi vahele panema, nii pikk kui ta meil siin on. Just, ja ikka ja jälle tasub meelde tuletada nendel puhkudel, kui Šeskus hästi sealt upitab palli korvi, et pikad mehed korvi all, ärge hakake mingit leia appi seal panema, hüpake natukene ja pange ülevalt alla see palli. Absoluutselt, olen nõus sinuga ja Kiu Rakenberg, kolmene visene ja täpselt see, mis ma räägin, et see mees on Pärnu vastu visand ja on ka kõik paljude teiste võistkondade vastu visand, hea käega. Ja Akenberg on ka selline mängumees, kes siis ei põe, et kui isegi siin, ma ei tea, tuleb mööda visete seeria mingil hetkel, ta ei jäta ikkagi viskamata ja täiesti reaalne, et vajaliku viske ikkagi paneb jälle sisse. Ja väga õige suhtumisega, nii kaua kui see no, tüüpiline peale uhamine võistkonna mängu ei hakka kahjustama, aga Tomagoi Bubalo. Ilus tagasüppega vise. Täpselt. Viimasel sekundil. Ja rünnaku aja sireeniga. Nii et Pärnu maa alas ja esialgu on siis ilma raabitaga hakkama saadud. Kümnega ees. Vujovic ei kukku pall korvi. Siit oleks võinud teenida ka 2+1 praegu. Ja et praegu võiks öelda ka pool sihilik viga, et oleks siis natuke võinud isegi konkreetsema teha, et see pall sisse ei kukuks sealt. Just, ja jällegi tuleb meenutada eilset kohtumist Kalev Graamo ja Nizhny Novgorodi vahel, kus siis Nizhny mehed ühe korra tegid väga konkreetse vea ja Cedric Simmons läks pärast seda oma varumeeste pingi juurde õlga paika lükkama või tõmbama. Absoluutselt, ja niimoodi olen ka ise kuulnud vanemate treenerite käest, et viga tuleb nii teha, et vaba viset oleks valus visata. Ja. Nii, ja Vujovic paneb siit praegu ühe sisse teise mööda. Šeskus. Toimus ka vahetus Pärnu meeskonnas, kes seal korraks puhkama võeti Sutt ja tuli siis Kask väljakule. Nii et pika koosseisuga, kõik pikad on Pärnul välja antud praegu. Ja Hallik viskas ennast igaks juuks pikali ka, tahtis viga saada, aga kohtunikud sellele ei reageerinud. Väga kokku olid praegu Pärnu mehed sinna korvi alla tormanud kõik, et ei olnudki ausalt öelda väljas kellelegi palli anda. Aga ei ole enam sellist klassikalist rünnakut, kus pika talja mängime. Ega Bubalo siin ei ole väga ammu korraliku positsiooni peale palli saanud sinna 3 sekundi ala äärde või sinna sisse. Aga see on puhas tagamängijad ehitada. Ja siin jällegi liigselt nüüd meeste summa sisse tormab Sten Olmre ja saab siit ka vea lõpuks. TTÜ on jätnud selle hetkel kasutamata ikkagi, et käia peal agressiivselt, eriti veel, kui siin on ju enamus pikad mehed veel, kes ei ole palliga reeglina nii osavad kui väiksemad ja anda nii-öelda valu, lihtsalt anda tuima valu, et küll see Pärnu mingil hetkel ära lagunud. Absoluutselt, see on väga hea tähelepanek, et praegu Pärnul väljakul olevatest meestest on see Šeskus. Ilmselt, kes selle palli voolimisega hästi saab, aga ma ei ütleks, et siin teised mehed väga tehnilised oleks. Just. Et seda tuleks kindlasti praegu Right Cabinil märgata ja ilusti praegu. Just niimoodi peavad pikad mehed mängima korvi all, nagu demonstreeris Toomas Raadik, aga väga hea eeltöö tegi ära Kiu Rakenberg. Ja jälle tagamängijate korralik töö ja nüüd siit sai Järvelainen näpud vahele. Ja Raadikas võtab 3, ei võta, mängitakse pikemalt. Mängitakse positsiooni rünnakut. Et on Raadikul ka korralik 3 punkti vise, et ja on ka Järvelainen. Ja nüüd võtab siis Heiko Rannula teist korda esimesel poolajal aja maha.
ja oli ka, tuleb tunnistada, õige hetk, sest TTÜ hakkas mängumasinat käima saama. 27-23 Pärnu küll ees, aga just nende mõttepaus. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Tere, mina olen Anni Arro ja mulle meeldib teha Itaalia toite. Kuid alati eelistama kodumaist toorainet. Tartu Milli pasta on tehtud parimast turumisu jahust ja on vähemalt sama hea kui Itaalia oma. Midagi meeles, pasta olgu alati al dente. Et pasta olgu alati al dente. Telli sisukam ja uues kuues ajakiri basketball. 25 euro eest terveks aastaks. Sõbrapäeva Alexela korvpalli meistriliiga mäng jätkub. Pärnu sadama meeskonna võetud time out sai läbi. Ja Pärnu saab nüüd ise tulla ka palliga üle, sest Joonas Järveläinen enne pausile minekut tabas siis kolmese. Aga TTÜ poole pealt on mängu tulnud muide tänane sünnipäevalaps Sander Saare. Et täistab oma sünnipäeva ilusal valentiinipäeval. Ja üldse TTÜ on täna stiilset riides punaselt nii nagu kohane. Ja saab siis näha, et kui siit täna peaks TTÜ-le ka võit tulema, et küll see kojusõit Tallinnasse saab olema võib-olla selline päris meeleolukas, eriti veel kui sünnipäevalaps seal bussis istub. No kindlasti. Aga viga Pärnule praegu? Peale seda mängu ju tuleb TTÜ-l selline pikem paus, et kohtuvad PBL-i raames 22. veebruaril. Et saab Saare võitu ja sünnipäeva täistada, kui see peaks täna nii minema. Jah, Saare palliga. Aga Pärnu on maa-alas ennast sätinud. Ja Pärnu on päris tihti siin maa-alas olnud, et ega kui mehi on vähe, siis no, ju see on, jah. Tuleb ratsionaalselt tegutseda, eks? Sellest põhjustatud, et siin selline, nii-öelda, ma nimetan seda selliseks tagasihoidlikuks kaitseks või ettevaatlikuks. Ja Akenberg kolmene ja kui TTÜ saab tagant ikkagi masinavärgi tööle ja visked hakkavad minema, siis on TTÜ ka keeruline mängida. On keeruline mängida. No kindlasti siin on väga kõvad viskemasinad TTÜ-l, et kõik need järjest siin ei ole ühtegi kehvat meest tegelikult, kes ja. Siin viskega hakkama ei saaks just, kauga kaugemalt. Siin on võta järjest kõik mehed loe ette põhimõtteliselt, kes siin nimekirjas on, võiksid kaugelt visata. Aga praegu TTÜ-le viga ja vabaviski joonele Edvina Šeškus. Jah, mängis väga hästi positsiooni praegu ja üle sööt. Ning viga. Ja Šeškus on siis mees, kellel vanust 21, pikkus 196 sentimeetrit ja mänginud siis ka Lietuvas Riitases. Seda hooaegadel 2013 kuni 2015, nii et jah, Leedu tippklubist läbi käinud muide Lietuvas Riitases siin mõni aeg tagasi vahetus peatreener ja Riimas Kurti Naitis asus siis meeskonda juhendama, nii et kui meil siin Eestis ka esimesed treeneri vahetused on toimunud, pean silmas Valga meeskonda, eks neid toimub mujalgi. No on praegu Pärnu jälle, on hädas. Ega ei olegi kerge ennast motiveerida selliseks korralikuks mänguks, kui üks aval siin mehed langevad. Aga ei ole midagi, pea tuleb püsti hoida ja anda endast siin kõik, et ka kahe vahetus mehega. Annab midagi ära teha. Ja aga see hakkab ikkagi meenutama juba sellist tragikomöödiat selles plaanis, et mehed mängivad ja siis vaatavad mingil hetkel, kui uks käib, et huvitav, kas nüüd keegi toodi sealt riietusruumist laatsaretist tagasi, et saab mõne vahetuse. Et tõesti see mängijate nappus ikkagi väga hakkab ikkagi Pärnu meeskonda kummitama. No sellest Pärnu meeste, varumeeste pingist saab juba nagu selline tavaline tänava bussi peatus, kus on mehed igapäevases riietuses midagi ootamas ja istumas, nii et nagu mänguvormis mehi seal ei olegi. Kirves paneb mööda Pubalo lauas ja Pubalo nüüd ise võtab ette ka, aga paneb palli mööda sealt.
3,5 minutit jääb poole lõpuni ja hetkel siis viigi numbrid tablool 28-28. Ja nüüd Pubalo luges läbi, mida Raadik tegema hakkab. Ja ei saa Raadik seda palliga päästetud. No on nüüd mõlemal pool selliseks kiireks läinud. Kiiresti tullaks üle ja... Kirves. Aga nüüd Pärnu võtab rahulikult. Aega on rünnata veel, ei ole väga kiiret. Pubalot otsiti, seal on mitu meest tal ümber, aga Horvaat suudab keha kontrollida ja teeb viske ära. Pall kukub sisse uuesti Pärnu ette. Akenberg, no jätad natukene ruumi, ta läheb sinna viskele ja palju ei puudunud, et palju oleks sisse kukkunud juba Akenbergi viskest ja Raadik sai seal upitada, aga jääb 28 hetkel TTÜ-le. Oi kui hea minek Seskuselt. Oi kui hea minek ja Rait Käbin nüüd omakorda võtab aja. Ja seda on Pärnul vaja praegu. Väga hirmsasti vajab Pärnu sellist head motivaatorit siin. Ja Pärnu vajab tegelikult viska neid minutilise mõtteaegu lihtsalt korra puhkamiseks. Kindlasti, et Heiko Rannula need tuleb kõik viimnegi, kui üks tuleb täna ära kasutada. Ja meil siis hetkel siit reklaamipausi ei tule ja vaatame mõnda numbrit. Pubalo 12 punkti peal, 7 lauapalli ka, nii et siin esimese poolajaga kipub juba sinna kaksik tuubli poole. Joonas Järveläinenil teiselt poolt ka 12 punkti ja lauapall 3. Nii et mõlemas meeskonnas selline rünnakute liider vähemalt punktide järgi on olemas. Jah, aga need võistkonnad, keda sellised numbrid huvitavad, et tänast mängu see kuidagi küll ei mõjuta, aga viimase 11 aasta jooksul on need võistkonnad korvpalli meistriliigas kohtunud 42 korral, millest Pärnu on võitnud kõigest 11 mängu. Nii et ülejäänud 31 kuuluvad siis TTÜ. Ja huvitav, kas õnnestus Rait Käbinil Pärnu meeskonna peatreenerina ka mõni võit saada TTÜ-le? Õnnestus küll ja isegi vaatsin, kuidas ta neid punktisin, et Rait Käbini arvel on ühes mängus 27 punkti TTÜ vastu, nii et kuulub ka sinna nii-öelda top 5, kes on TTÜ vastu kõige rohkem punkte läbi aegade lisanud. Nii, aga TTÜ punastes särkides tuleb ja pall on Sten Olmre käes, kes siin viimases Eesti meistriliiga mängus Raplale 37 punkti. Ja vedas meeskonna võidule siis. Ja ilusti praegu TTÜ-l pall liigub. Ja lõpetab Sten Olmre enesikindlalt. Ja Olmre jõuab nüüd alles oma esimeste punkti teni. Nii et esimene poolaeg hakkab lõppema Olmrel 2 punkti kirjas nüüd. Ja on Olmre ennemgi alles teisel poolajal nii-öelda kõva mänguga algust teinud, et ei tasuks siin veel Pärnu meestel väga hõisata. Allik paneb kolmese mööda. Järveläinen. Kolme mehe vastu seal korvi all ja teeb jooksu. Aga TTÜ tegutsemine on enesekindles samas, et küll mõned eksimused, aga see samm ja põrgatus nii-öelda on selline, tunnevad seda võimu praegu. Ja praegu Järveläinen oli seal pahane natukene Vujovici tegutsemise vastu või võiks isegi öelda, et tegutsematuse, et ühesõnaga Vujovic ei teinud rünnakul midagi, tegelikult oleks pidanud seal vähe aktiivsust üles näitama. No ega Järveläine siin palju võimalust ei annud, tuli üle ja esimese pealt kohe üks ühel ka ette võttis, nii et hea aga sööd, Pärnu hea ja... Hea sõõtsutilt praegu Allikule ja Allik veel küsib viga ka kohtunikelt, aga kui liiga teravalt küsib, siis on siin äkki hoopis tehniline soolas. Ja Eiko Rannula ka tegi märkuse Allikule, et mees, mida sa teed, meid ei ole nii palju, et me võime sellist luksust lubada endale, et kohtunikega väga pikalt juttu jääda rääkima. Just, et siin iga viga on arvel, päris reaalselt kohe. Ja kui täna Pärnul peaks keegi viie veaga välja minema, siis on see asi väga hapu. Ja kui siin kõik nii-öelda mehed on otsas, siis tuleb panna see ühe terve jalaga Rannar Raab ka lõpuks seisma väljakul. Ja, kaitsesse, korvi alla. Nii, Akenberg, päris vaba, kolmene mööda. Aga Järveläinen saab palli kätte uuesti. No saab Pärnu Sadam täna korralikult seda maal harjutada, ega see formatsioon ka liitne ei ole. Tuleb õigel ajal õigesse kohta liikuda, aga ei tule Pärnu sellega toime hetkel. Järveläinel täiesti vaba. Järveläinenilt ja siis vahe 1 punkt vaid, jah?
ja viimane minut läks poolaast käima ka, nii et esimene poolaeg on lõppkokkuvõttes ikkagi osutunud võrdseks mänguks ja tegelikult eks me seda vaiksemisi siin vaikselt ootasime ka, et ikkagi tuleb selline võrdne pusimine. Ja Bubalo! Bubalo paneb Mihkel Kirves mööda läinud palli tagasi korvi. Aga ei lähe need pikad sinna Hallik Bubalo enam rünnakul korvi alla millegi pärast. No Bubalo vähemas hooga hetkel tuli ja sai siit nii ründelaua kui ka punktid kirja. Järveläinen on ohtlik alati kaugel. Praegu paneb mööda. Pärnul jääb esimese poole ja viimane rünnak. No Järvelainel täna 50% ka 6-3. Kolme punkti viskeid. Teete just kõige rohkem. Järgneb Q Rakenberg 2-3. Ja 15 punkti siis Järveläinen arvel. Üli kaugelt laseb praegu siin kolmese teele Hallik, aga ei taba. Nii et 36-33 jääb esimese poole ja lõpseisuks ja Pärnu on siis kolme punktiga peal, aga Pärnul on reaalselt vaid 7 meest, kes võimelised sekkuma. Kiu Rakenberg sai, vabandust, Rannar Raab sai siis teise veerande alguses vigastada ja vaevalt, et ta täna mängu enam sekkub. Jah, nii on. Nii et sellega esimese poole ja oleme siit kokku võtnud ja pikalt ei lobise õige pea. Meeskonnad tulevad siis riietusruumis tagasi, hakkavad uuesti sooja tegema, aga meie jutudega tagasi umbes 10 minuti pärast. Iga koer on siin ilmas põhjusega. Südamlik kogupere film Koera elu mõtte. Kinodes 24. veebruarist. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas. Eesti korvpallikoondise peasponsor. Olivet. Kõik on võimalik. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Eesti korvpalli suurtoetaja. Homsed tegijad tulevad G4S Noorteliigast. Telli sisukam ja uues kuues ajakiri basketball. 25 euro eest terveks aastaks. Meeskonna mäng, sõpruskond ja sport. Kui meeskonna töö, kaitsemäng, pingutus. Ettevalmistus on nagu alati olnud, et käime kaks korda nädalas koos ja teeme trenni intensiivselt ja harjutame lihtsalt mängides, et mingisugust väga taktikalise plaane me ei tee. Pigem vaatame, mis mõne vastas meeskond on ja siis vastavad sellele valima oma mänguplaan. Pay for what?
mingid ettevalmistusi, et kuna me mängime Järvama liigas ka, siis lihtsalt oli vaja meeskond kokku saada tänaseks ja tulla lihtsalt veeta üks väga laupäev korvpalliga. Mitte midagi üle mõistus ei ole, et kindlasti tasuks nagu kohale tulla pall kaasa ja põrgatama, et siin esimene mäng näitab küll, et nagu üle mõistus ei ole, et liit tase on täitsa okei, et tasub tulla igal juhul. Keerulist ei ole, kui on mingisugune punt, kes kokku käib. Vähemalt on vaja ju viite meest, eks soovituslikult natukene rohkem nimi kirja ja osalema. Et ma saan aru, et üks etapp on veel tulemas et, ja siis lõpuks siis finaaltumi. Neljas etapp 18. märtsil Rae valla spordikeskuses. Registreeri oma sats kohe rahvaliiga@basket.ee. Iga koer on siin ilmas põhjusega. Südamlik kogupere film Koera elu mõtte. Kinodes 24. veebruarist. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas. Eesti korvpallikoondise peasponsor. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja. Olimet, kõik on võimalik. Eesti eest. Võidu eest. Sõidu eest. Toyota on Eesti korvpalli eest väljas. Toyota. Always a better way. Eesti korvpalli viib edasi Elme Metall. Tere, mina olen Anni Arro ja mulle meeldib teha Itaalia toite. Kuid alati eelistama kodumaist toorain. Tartu Milli pasta on tehtud parimast turumisu jahust ja on vähemalt sama hea kui Itaalia oma. Midagi meeles. Pasta olgu alati al dente. Et pasta olgu alati al dente.
Tervetust veel kord meie poolt, Alexela Korbeli meistriliiga. Mäng siis Pärnu spordihallis ja Pärnu Sadam võrustab TTÜ meeskonda esimese poole järel. Pärnu peal 3-36-33 sai käidud vahepeal ka Pärnu meeskonna pingi juures. Ja esitatud küsimus, kas Ragnar Raab täna veel mängu võiks sekkuda, siis Silver Lepik ütles, et ei täna vaevalt. Ja vaatame, mis edasi saab, aga lisas siis lõppu veel, et kõik, mis ei tapa, teeb tugevaks. See on hea suutumine Pärnu poiste poolt. Ega siin muud üle ei olegi neil kui positiivselt mõelda. Ega siis tuleb ju kohal olla ja publikut on siia üks jagu tulnud, nii et korralik esitus ka neile anda. Ja me siin oma vahel sinuga rääkisime, et vaadates, kui palju siis Pärnul 6 meest tegi sooja, et selline korralik teise liiga sats, et klopsiti kuidagi mehed kokku mänguks ja viimane mees tuli veel 5 minutit enne kohtumise algust, tõmbas ruttud ressid selgelt, lähme teeme ära, eks? Et ei näe see välja tõesti väga professionaalne, aga need on asjad, mis ei ole... Mis lihtsalt juhtuvad, sa ei saa kontrollida neid, ei ole Pärnu kuidagi organisatsiooni poolt, eks mingisugune möödalask, et lihtsalt väga, tõesti väga õnnetult, et võtab sõnatuks selline asi. Nii, mõned numbrid siis esimesest poolest ka veel. 41% pärnakatel viske tabavus väljakult ja TTÜ-l 36, ehk siis Pärnu esimese veerand järel oli ka 41, jäädi sama peale ja teisel veerand ajal TTÜ-l pisut tõusis. Esimese veerand järel oli see viske tabavus number 31 ja TTÜ, mis jääb silma, on hästi palju ikkagi proovinud väljast kolmeseid. Eks see natukene on tingitud võibolla ka sellest, et Pärn on mänginud ju maa-ala ja seal tekivad need viske kohad ikka, eks? Aga see viske protsent ei ole nüüd olnud selline, ütleme, piiri peal, et ei ole ka väga halb, aga ei ole ka midagi väga hõisata, et 19.6 ja 31%. See on, ma ütleks, selline TTÜ tavaline, et seal on tõesti kõvad viske mehed ja oleks ka imeliku nad ei prooviks. Jaa, viset arvult kindlasti, et ütleme siin lihtsalt, võibolla see balans läheb natukene liiga kolmeste peale praegu, et 19.3 ja 14.2 punkti viset. Pärnul on 7.3 ja 27.2 punkti viset, see balans on hoopis teissugune. Aga teine poole ka on alanud ja selliste viisikutega siis Pärnul Sutt, Seskus, Hallik, Pubalo ja Kirves. Ja läheb siit pall nüüd pärnakatest auti või Pärnu meeskonna mängijatest auti ja TTÜ saab minna, kes siis on väljakul koosseisus Viilup, Akenberg, Järveläinen, Raadik ja Olmre. Aga kui arvasime, et Pärnu alustab ka kohe maalas ja nii nagu ta lõpetas esimese poole ja paneb sedasi kuni mängu lõpuni, siis on hetkel mees-meest, aga samas ka mõnda aega tohib proovida, sellepärast, et vigadega keegi pahuksis ei ole, siin kõigil on selline kaks viga kõige rohkem. Jah, kaks või vähem. Ja. Aga Viilup Seskuse vastu tegi väga lihtsalt ära sealt, korvi alt abi ka ei tulnud ja uuesti Viilup läheb. Aga nüüd oli seal liiga pikk mees olemas, Hallik siis. Raadik! Ja paneb mööda. Ei olnud kõige parem vise sellepärast, et lauas ei olnud mitte kedagi. Et seal ei olnud ka isegi Järveläinen valmis lauda minema, kes muide on laua võitluses liiga teine mees Toomas van der Marsi järel. Ta on sellises võistkonnas, et TTÜ abitreener Raido Ringmets on mulle alati ikkagi meelde jäänud selle lauapalli, heas mõttes ahne lauapalli võitlejana, et võibolla on ka abitreeneril oma käsi seal mängus treeningutel. Kirveselt efektne viske blokeering, Olmre ei oodanud, et Kirves veel selja tagant tulla võib, aga kes ei olnud näinud, et Reinar Hallik on võimeline võtma ründe lauda, siis mõni hetk tagasi see toimus. Jaa, et selle linnukese paneme kirja, aga siit hakkab Pärnul jamaks minema, et isiklikult arvan, et see kolmas veerandaeg on Pärnule alati selline väga kriitiline, kui me selle soliidselt üle elame, siis on seda nagu mängu jätkunud ka neljanda veerandaja lõpuks. Aga Järveläinenilt juba neljas tabav kaug vise, 7-4 temal kolmesed ja käsi on päris kenasti lahti. Ja Kirves saab vea kätte Järveläinenilt. Kaks vaba viset. Oli Järveläinenil käed ilust üleval, aga ilmselt siit võeti kehaviga.
et käed tundusid mulle küll korrektselt seal üleval olnud, et mingit katust peale Mihkel Kirvesel ei tehtud, aga on Kirves vabaviske joonel ja täna on tal 2-2 ja lisanud. Järveläinen sai alles oma esimese vea, nii et probleeme selles osas Järveläinenil ei ole. Kirves paneb hetkel vabaviske mööda. Ja Pärnul siis esimesel poolajal 14 punkti ja 9 lauapalliga tulemuslikum Bubalo. Ja teiselt poolt Järveläinenil oli 15 punkti, nüüd on 18. Ja teise viske tabab ja viies punkt see Mihkel Kirvesel on täna. Ja Pärnu ees 39-38. Ja endiselt mees. Ja Viilup on siis mängujuhi rollis ja Akenberg viskajana tekitab seal probleeme ja seekord ei võta mitte kolmest, aga mängib teravalt korvi alla suti vastu ja 2+1. No ilmselt on siin võib olla ka TTÜ poole pealt juhised antud, et igal juhul mängime teravalt ja sunnime pärnakaid vigu tegema. Ja, ilmselt tuleb Pärnul see asi jälle ümber korra mõelda, et kuidas see kõige mõistlikum oleks praegu kaitses mängida. Palli ületoomisega Pärnul hetkel probleeme ei olnud, aga TTÜ teeb jällegi, tuleb öelda, et on teinud omad järeldused esimesest poolest, et tuleb aktiivsemalt peale käia ja Pärnule probleeme tekitada sellega. No TTÜ alla indusi ei tee, et nende jaoks ei ole probleem ja see ei ole ka nende muret, seda Pärnu mehi vähe on. Ja Bubalo... Ründe lauas jällegi. Ja Bubalo viigistab taaskord seisu. Et nii kaua kui Pärnu sellist punkti praegu TTÜ-ga mängib, siis see neile kindlasti sobib. Nii kaua on neil jah võimalus, reaalne võimalus siit mängust midagi kätte saada. Olmre! Ja läheb kolmene. Nii et juba kolm erinevat mängijat on siin kolmandal veerandajal skoori teinud. Ja jälle kirves olemas. Ja esimene kord sai Olmre käe peale, aga nüüd jäi Kirves peale, sundis tegema pea. Kästakse Mihkel Kirvesel korrektselt särk püksi panna, et ka mängumehed peavad kenad platsil välja nägema. Ja kolmas viga oli siis Sten Olmrelase, nii et Viilup ja Olmre on kolme veaga, aga tõesti TTÜ meeskonnal otsest probleemi ei ole, et keda panna. Siin on mehi pingi peal istumas küll ja ei ole ka päris sellised mehed, kes nüüd ei oleks üldse meistriligas mängida saanud. Ja Järveläinen saab siit pea. Ilma asjata läheb praegu, läks see käsi sinna vahele ja ei ole mõtet edasi siduda, et võtta see käsi sealt rahulikult ära, et ega tõenäoliselt kohtunikud ikkagi annavad eelise seal ründavale mängijal. Ja kui sa ilmselgelt lased ikkagi vaba viskel palli saada ründemängijal, siis on töö tegemata jäänud seal kuskil. Ei anna Kirves praegu Bubalole, kuigi Bubalo küsis. Ja no sellist söötu ei ole mõtet enam teha. Bubalo pea kohal lihtsalt visata pall käest lahti. Jah, sealt oleks juba pidanud korvi viskama. Absoluutselt, et isegi kui oleks mööda läinud, mine tea, mis sealt edasi oleks toimunud. Ja tagasi mäng tuleb praegu. No ikkagi otsivad teravusi, aga eksivad vale sööt ja võimalus jälle Pärnul vahet vähendada. Praegu siis on tagaaja rollis pärnakad ja 2 punkti vahet. Ja tõesti küll oleks vaja olnud Rannar Raapi, kes siis tõesti nii suurepäraselt ka mängu sekkus vahetusest esimesel veerandajal, aga no mida sa teed? Raapi ei ole enam platsile tulemas ja tuleb siis hakkama saada teistel meestel ja mine tea, võibolla just mehed suudavad ennast veelgi enam kokku võtta. Šeskus paneb kolmese. Just, mina arvan ka seda, et... Jooks Järveläinen. Palun väga, jah. Et siin jää Raik Käbinil muud üle, kui aeg maha võtta ja küsid, et mis toimub mehed. Jah, ja Joonas Järveläinen saab äkki mõtte krambist küle nüüd selle minutilise mõtteaja jooksul, nii et korraks puhkame. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas. Eesti korvpallikoondise peasponsor. We'll be right back.
sisukam ja uues kuues ajakiri basketball. 25 euro eest terveks aastaks. Kuus 27 jääb mängida kolmandat veerandaega veel päris palju ja mänguseis endiselt tasavägine 45-44. Pärnu sai siis pärast Šeskuse tabavad kaugised punktiga uuesti ette ja iga hinge tõmbe paus, eriti siis pärnakatele kulub marjaks ära või Pärnu meeskonna mängijatele. Jah, ja mis veel Pärnu heaks räägib on see, et TTÜ-l on kolm viga, Pärnul üks, et ka... Sellel veerandajal siis, jah? Et ka need on, neid saab oskuslikult ära kasutada enda tarvis, just Pärnu poole pealt vaadates, ja, aga on Pärnu maalasse ja on suit lähedal, vahelt lõikele, saab palli kätte. Ja läheb väga, väga ahnelt ka korvi peale seal ja lõpuks on jälle pubal olemas ja Horvaat lajatab ülevalt alla. Aga seal kõik algas sellest, et kui Toomas Raadik nüüd mõtles, mis sa selle palliga teeb ja lõpuks andis väga halva söödu kõrval olevale viilupile ja sealt see asja arnema hakkas. No Pärnu vajab seda emotsionaalset tõuget praegu hädasti ja on initsiatiiv. Pärnu käes, aga... Jooks vist tuleb siit praegu pubalule aga või tundub, et... Või viga, ei mitte pubalule, vabandust, Talik oli seal, aga vist läheb nii kohtunikud korra konsulteerivad, kas läheb peaks ikkagi Järveläinenile. Nii. Ja ikkagi viga. Ja Järveläinen saab oma... Kas on nüüd kolmas viga lausa talle? Peaks olema kolmas vist, jah? Ja tuuaks Reinar Allik puhkama. Karl Martin Kask on ja. Tundud Pärnu poole pealt sisse korvi alla oma tööd tegema. Jah, nii et vastab tõele, Järveläinen sai oma kolmanda vea. Ja need vead kõik on tulnud, kui ma ei eksi nüüd siin kolmandal veerandajal. Ja visked. Kaks viset Edvinas Seskusele, sest TTÜ mängib määruste vastaselt. Ja vead peaks olema täis, jah? Pall oli ju Pärnu meeskonna valduses, peaks tulema kaks vaba viset. Ja nii on. Aga vea sai number 33. Vujovic, jah? Vujovic. Nii et... See on see Pärnu võimalus jällegi, kus kohas saaks punkte võtta. Et teravust näidata, kui TTÜ mängijad hakkama ei saa, siis on võimalus joonelt päris lihtsalt punkte võtta. Ja vabavisked tuleb kindlasti täna ära realiseerida siin nii palju kui antakse, et ehkki Pärnu on hädas on. Ja Pärnu ei ole väga hea vabaviskaja meeskond nii öelda, et see protsent ei ole väga kõrge meeskonna peale. Ja ka praegu 2-1. Ja Pärnu maalas. Loodetavasti Ranula meestega riietusruumis rääkis korra need maala põhitõed veel kord üle selgelt ja kõvasti. Hästi hea teravus tegelikult viilupilt, aga jäi lihtsalt hiile täpp panemata seal korvi all. Šeskus ka ei hakka väga keeruliseks mängu ajama. Tuli kate, pääses sealt viskele ja kohe põrutas, aga leedulasel ka. Siihik praegu paigast ära. Järveläinen mööda. Ja Järveläinen ei küsi. Ei peagi küsima. Temale on kõik lubatud, ma arvan, selles meeskonnas. Ja on täna korralikult kolmesid ka visanud. Neli on tema arvel. Üheksast. Nii, kas Pärnu nüüd mängib korvi alla Pubalole sealt? Vujovic on selja taga, aga Pubalo võiks ikkagi ise ehitada ja ehitabki. Aga mööda. No õige, korralikult tegi. Ja mäng on läinud vähe. Ütleks vähe närvilisemaks, et siin on sellised head vastaseisud juba tekkinud. Ja Vujovic lükkab sealt küll kase minema, aga ei pane jälle korvi alt palli sisse. No siin kõrgemad jõud praegu Pärnut ilmselgelt toetavad, et kaks väga lihtsalt eksimust TTÜ poolt. Nägime, kuidas Q Rakenberg väga kenasti tegi endale kehaga ruumi, aga eksis. Uuesti Puval annab palli välja ja Sutt kaugelt. Ja oi, kuidas on vaja Pärnul neid kolme punkti viskeid. Ja 51-44. Pärn on saanud siis jälle väikese vahe sisse. Ja tuuakse pingile Reinar Allik, keda vahetama ei oska öelda, võib olla Pubalo. Puhkama, et on Pubalo veits. No eks neil on seal, mis nüüd? No Vujavitsi künarnukid olid ikka väga kõrgel, täpselt nüüd? Karl Martin Kase sai pikki nina kõrgusel, aga jooks jällegi, jah. Nii, siit nüüd päris mitmed vahetused.
aga Karl-Martin Kask on jätkuvalt pikali. No Karl-Martin Kask ei ole siin meil enam lubatud kuskil istuma minna ja on kõva mees, pühib natuke uult ja läheb mäng edasi. Nuuskab nina paika ja mäng jätkub. Meeste mäng ja Pärnu üle. TTÜ on korralikult peal, käsi on igal söödul vahel. Ja Pubala sai siis puhkama korraks. Ja Sutlase veel ühe kolmese, aga selle paneb mööda. Kirves seal ennast salgavalt võitleb ja saabki palli enda valdusesse. Ja vaba käega liiga palju teeb ruumi ning kohtunikud ei jäta fikseerimata seda. No Kirves jaoks on see teine viga ja Pärnu kolmanda veerandi võistkondlik teine viga. Jaa, aga... Et pole hullu midagi, aga noh, rünnak jälle anti ära. Jah, et on tõesti mäng läinud ikkagi selgelt konkreetsemaks, närvilisemaks. On tunda, et midagi on kaalul, midagi on mängus ja praegu seis selline ikkagi, et Pärnul on reaalne võimalus TTÜ meeskonda amsata. Ja lauapall on ikkagi Pärnu natukene rohkem võtnud, 30, 23, TTÜ 23 vastu. Jah. Ja Pumalol ongi siis kaksik tuubel juba kirjas, 18 punkti, 11 lauapalli ja ei ole siis Heivo Parrolit Heiko Rannula täna veel mängu toonud, ehk Pärnu praegu tegutseb kuue mehega. Võib-olla praegu oleks õige hetk talle natukene seda tunnetust anda, et kui nüüd mängu viimastel hetkedel ta sisse tuua, et siis oleks väljaku kabariidid natukene tuttavamad. Ja siin on Heiko Rannula kindlasti mõtte koht selles plaanis just, et kui äkki peaks juhtuma, et keegi nüüd vigadega välja langeb, siis on võib-olla nii-öelda paratamatu Parroli mängupanek lõpuks neljandal veerandajal ja äkki talle anda ikkagi natukene enne proovida korraks. Aga mängida on kolmandat veerandajaga kolm minutit ja Pärnu isiklikud vead ei ole sellised ohtlikud. Et kui niimoodi kolmas veerandajak lõpuni suudetakse olla, siis on kõik hästi selles suhtes. Kirves seisis praegu kaitses ära ja Raadik kaotas palli. Palli kaotusi väga palju ei ole esimesel poole all 4 Pärnul ja 6 TTÜ-l. Ja nüüd tundub, et Pärnul just kui ei ole ühtegi keskmängi, et kõik on rivistunud üles kolme punkti joone taha, aga Simon Sutt, aga kohtunik näitab, et kahe punkti ise. Jalg joonel. Aga kaks punkti asi seegi ja vahe on 9 ja nüüd Rait Käbin ikkagi peab ka vaatama pingi peale, et kes võiks olla see mees, kes hakkab nende poole pealt ehitama. Ja sest Pärnu praegu väga naudib seda olukorda, mis siin väljakul toimub. Ja Olmre on olnud täna vaos. On olnud vaos. Hallik võtab kolmanda vea. Nii et Sutt ja Hallik on kolme veaga. Sutt ja Hallik on kolme veaga, tõepoolest. Et ja need mehed, neid mehi on meil väga vaja. Hakenberg. Et tuleks nüüd hakata juba ennast siin kergelt jälgima oma tegevust. Ai, tegelikult oli olnud mõeldud hea sööt, aga teostus jättis soovida. Kirves. Liiga rutakas oli praegu see rünnak. Ja samas kui oleks jälle õnnestunud, siis oleks selline mõnus, ei kuku midagi sisse, TTÜ mehele, ei kuku mitte midagi sisse. Ja proovib Rait Käbin viilupit, äkki on temal midagi varuks, istub varumeeste pingil ja on valmis mängu sekkuma. Kask hakkab nüüd tegema seal põrgatuse pealt ja see ei ole Karl-Martin Kase kõige tugevam külg. Hakenberg paneb kolmes ja küll oleks vaja TTÜ-l olnud neid punkte, aga sealt punkte ei tulnud praegu. Šeskus. Ja olemas ja Olmre ei ole ka täna kuidagi ennast käima saanud. Ja väga ilus, väga suure isuga praegu pärnakad töötavad ja miks mitte, kui see edu elamus praegu soosib seda. Aga TTÜ meeskond peab kindlasti olema selles mõttes kannatlik, et ei tohi hakata liiga individuaalselt mängima, peab üritama ikkagi mängida rünnakut võistkondlikult ja kustutada praegu ei ole veel vaja, sest aega on kõvasti. Ja pidama kinni oma sellisest mängupaanist, jah, et... Aga paraku see nii on, et kui sa oled taga rollis, siis nii see aju töötab, et oled kergelt endast väljas, siis ka need otsused on mitte võib-olla sellised, kui soovisid. Ja Järveläinenilt mõni hetk tagasi siis viies tabab kolmene, temal 10-5 kaugu isked nüüd, aga Hallik keskpositsioonilt ei olnud probleeme seal
Sander Saare vastu ära teha. Ja, pikkuse vahel väga suur. Keerutas väga ilusti. Aga Järvelainen jällegi. See kord lähedalt korvialt. Järvelainenit on täna suudetud piisavalt endast välja viia, et ta praegu siin nüüd seda siin välja elab. Jaa, pärnakate maksab peal. Kätte nii öelda. 23 punkti juba temalt. Viimane minut käib kolmandast veerandajast. Pärnu saab siit rünnaku. Ja millise ilusa rünnaku veel. Et see on nii kaunis, et seda tahaks iga nurgalt vaadata, et täna tuleb õhtu võibolla siin saali kõik turvakaamerad, mis siia poole suunatud on üle vaadata, et tõesti ilusti mängitud. Aga TTÜ-l on ka veel vastamise võimalus olemas. Vahe on 10, 59, 49, 7,5 sekundit mängida ja Kirves saab siit ka kolmanda vea nüüd. Ehk siis ikkagi vaikselt need vead tulevad. Kirves 3, Sutt 3 ja Hallik 3. Ja tõi Pärnu meeskonna peatreener Heiko Rannula. Heivo Parro oli väljakule. Ikkagi tõi, jaa, ikkagi juba tõi. Midagi teha ei ole. Ja tema saaks ka siin ühe vea ära teha. Kindlasti Hakenberg võtab väga keerulise viske, paneb mööda ja Parrol saab laua palli. Ja uskumatu, Pärnu on 10 punktiga juhtimas veerandil, mil mina pidasin seda Pärnu kõige nõrgemaks. 59-49 tundub, et võib tulla veel päris põnev mängulõpp, nii et hetkeks paus ja õige pea jätkame. Iga koer on siin ilmas põhjusega. Südamlik kogupere film. Koera elu mõtte. Kinodes 24. veebruarist. Ja vaatan siin viske tabavust TTÜ-l jääb ikkagi sellest täpsusest täna kõvasti soovida. Nii kahe punkti visked kui kolme punkti visked on täpselt ühesuguste numbritega. 25 korda proovitud ja 9 korda sisse. Ehk siis 50 mängus sooritatud viskest 18 tabamust ja seal võiks neid sopsamisi vähe rohkem olla. Lisaks on TTÜ saanud ka päris vähe vabaviskeid. 7 vabaviset vaid ja 4 punkti seal teenitud Pärnul 14-9. Laud ka Pärnule 33-24, nii et jah, kui sa siin neid numbreid ikkagi vaatad, palli kaotusi Pärnu vähem teinud 8-12 vastu, et praegu ja siin kolmandal veerandajal Pärnu krutis neid numbreid natukene rohkem enda kasuks, kui siin varemgi oli. Jah, numbrid ei valeta, võiks öelda, et Pärnu on 10 punktiga ees ja ma arvan, et olenemata, mis võistkonnale saab põhjalt täna hoiad, siis see on korvpalli majuspala meil siin täna viimasel veerandil lahti rullumas. No vaatame, kindlasti ei ole veel TTÜ meeskond oma viimas sõna öelnud. Kindlasti mitte. Ja 10 punkti 10 minutiga tagasi mängida ei ole ka nüüd teab, mis suur kunst. Et selles mõttes see 10 minutit mänguaega on veel ikkagi päris pikk periood. Ja vaatan ka kiirrünnakud. Pärnu teinud 5 kiirrünnakud, TTÜ mitte ühtegi. Nii, ja Olmrel. Jälle pannakse käsi peale seal. Nii et Olmre ei ole täna käima saanud. Kas see tähendab seda, et väga hea Pärnu kodutöö või lihtsalt TTÜ liidril vähe kehvem päev? Sai kõik punktid eelmine mäng ära visatud. Ja. Aga loodame, et TTÜ on varuks siin Pärnu vastu üht-teist, et just see mängu lõpp oleks meil põnevam. Raadik mööd, aga ise saab 2 korda ründelauda. 2 ründelauda võtab Raadik ja ikkagi toob 2 punkti ära. Ja Raadik on kõva võitleja ja tegi kergelt statistikat endale siin praegu. Nii. Kubalo. Aga ka TTÜ on Sutt päris üksi teise ääre peal, aga sinna palli hetkel ei tulnud. Ja TTÜ on ka maalasse läinud. Ja mööda ning kes saab laua, saab Pärnu. Ja on vihane TTÜ peatreener. Pärnu oma mees siis Rait Käbin. Sutt. Päris valusad visked pani siin kolmandal veerandajal ära, aga hetkel mööda. Ja ei olnud tal praegu ka valikud, sest rünnaku aeg hakkas lõppema. Nii, Ivalo Pajumets.
No jällegi ütleks, et ei ole vaja temasugusel mehel võibolla ikkagi kohe seal rünnaku viiendal, kuuendal sekundil peale põrutada. Ja, ja Kirves andis talle ka korra pakkus seda. Vaatame, mis puust oled, pane. Oled sa täna siin Pärnus viskama tulnud või, või lihtsalt? Lihtsalt väljakud täitma, nii... Aga ilusti mängivad pärnakad ja... Ja Kirves ei saa seal palli korvi ja lühemad mehed on lõpuks jaol... on siin nüüd viilub palli juures ja toob palli välja ka sealt keerulisest olukorrast, nii et läheb siin rünnak luhta Pärnu meeskonnal. Aga kõvasti võitlevad mehed, et, et Kirves ka siin kaitses ja rünnakul iga pallile järele. Nii, ja palli kaotus tuleb ka TTÜ-l, aga seal Pajumetsal ei ole nüüd vaja kellelegi midagi seletada. Jälle ise võttis ette ja ise jooksis kinni tegelikult ennast sinna korvi alla. Et, et seal oli isegi natuke sellist jooksu lähedast asja. Hõngu, aga... jah, oli õhus. Praegu Raadik võetakse välja ja Pujovic tuleb väljakule. Jah, küsis ise Toomas Raadik vahetust, et, et tulla siis natuke värskemana siin mängu viimased minuteid mängima. Ja vahe kaheksa. Vahe ei, ei ole siin veel kivisse rajutud, et... TTÜ kui kaitses ära seisab, siis on siin võimalik ehitada küll. Vujovic on vea. Aga Vujovic Sidumine. On korralikult praegu Pubaloga hakkama saanud, et, et ei ole Pubalo seal väga, väga mugav tema vastu keerutada. Ja siin Vujovic näitab kohtunikele, et tegelikult oli see küünarnuki liigutas kolemas ja ka minule jäi see silma, et Pubalo nüüd noh, nii-öelda paipoisina päris sinna viskele ei läinud ja olgu siis kohtunikud ka korra siin ära nimetatud. Timo Suslo, Madis Allik, Aleks Talisainen ja Aivar Palu on mängukomissar. Pubalo tabab esimese vabaviske ja teise läheb ka teine. Ja Pubalo jõuab 20 punkti peale, lisaks 12 lauapalli, visked mängust temal 16-8, ehk siis 50% mees. Aga viskeid on võtnud palju ja tegelikult ta peabki võtma neid viskeid täna palju, sest mehi on vähe ja tema protsent on ikkagi reeglina selline 50 ja üle. Aga ei ole hetkel rohtu TTÜ leidnud selle maala vastus sellel veerandil, et, et teise poole alguses sai maala kuidagi just kui paremini lahti arutatud. Ja Pärnu ikkagi mängib hetkel isuga, arvestades seda, et seal kolmandal veerandal asjad õnnestusid. Ja nüüd tuleb kuues kiirrünnak ja siit tulevad ka punktid. Seskusele. Langev pall. 15 punkti Leedu lasel koos ja see on muidugi huvitav, et Pärnu on nüüd saanud tõesti 6 kiirrünnakut, 5 neist on ära lahendatud ja TTÜ ei ole saanud kordagi jooksma. Ja tuleb ka ja öelda, et siin Pärnu meestest need tagaliin just on ikka väga kõva füüsisega, et nad siin täna nüüd mängu teisel poolel ei ole väga puhata saanud, aga jooksevad endiselt väga... Väga kindlalt. No Järveläinen tassib ja Järveläinen on selles saalis teinud ka päris imelisi viskeid Pärnu meeskonna ridades siis, et vaatame, mis siin Järveläinenil täna veel varuks on. Aga nüüd kas järjekordne hüppe liiges? Ja nüüd kui hüppe liiges, siis juba TTÜ meeskonna poolelt siit mehed langevad riast välja, ridadest välja, vabandust. Kordusest näha just, et sealt pöja osast, see hüppeliiges korra läbi käis, aga mees on omal jalul ja võibolla... Aga jah, ei. Aga millise kombinatsiooni Suts Eskus praegu? Täiesti magati Pärnu otsaut maha. No Pärn on sõidu vees. Tõesti tuleb tunnistada, et Pärnu mängib isukalt ja mängib sellise parema emotsiooniga kui TTÜ. Ei saa Olbresid punkti lisa, vaid 5 punkti peal täna. Mees, kes keskmiselt viskab üle 18 punkti. Ja, et tema numbrid ongi sellised, et 18,7 ja Balti liigas on siin lisanud 15,1. Hallik ja Pubalo ja Rait Käbin on nii närvis, et siin võiks hakata juba asju lennutama. No eks võib olla mõtlesid ka TTÜ-mehed, et tuleb siin peale Raabi lahkumist kergem mäng. Aga meil esimene time out neljandal veerandajal ja korra tõmbame hinge. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi.
Ramirent , Eesti korvpalli suurtoetaja. Sisukam ja uues kuues ajakiri basketball. 25 euro eest terveks aastaks. Vahe on 14 punkti ja kas nüüd on siis rong ära sõitnud? Et Pärnu meeskond on saanud sisse sellise vahe, mida 6 minuti ja 13 sekundiga TTÜ-l enam tagasi mängida ei õnnestu. Ja TTÜ on skoori tegemisega tõsistes raskustes, lisaks ka kaitses siin augud sees. Ja Pärnu mängib isuga, mängib võistkondlikumalt kui TTÜ. Ja see avaldub kõik mänguskooris. No loodame, et TTÜ-l on siin varuks midagi. Nii, viilub kaugelt, aga mööda ise väga... Väga hästi lauda pallile järele. Nii, Olmre. No ei olnud jälle maailma kõige lihtsam vise. No nüüd läheb jah, nagu kuidagi selliseks vägisi, et mängid on 5-40, et kiiret kindlasti veel kuskil ei ole. Nii, Viilup seal avaldab survet Kirvesele, aga pall nüüd lõpuks siis Pubalo käes. Raadik selja taga. Uuesti välja Kirvesele. Aga mis Pärnud praegu on kindlasti aidanud, on ilma pallita meeste liikumine. Et see on silma hakkanud ja sealt on ka enamus selliseid viimaseid resultatiivseid olukordiga tekkinud. Nii, ja Viilup kolmene. No ei Või saa. Või kahene. Ei saa Pärnul täna kindlasti see nii libedalt lõpuni minna, et... Ei siiski kolmene, jaa. Vahe on 11. 67-56 ja kellest läheb nüüd pall lauti? Näidatakse Toomas Raadikust, mitte Karl Martin Kasest. Aga rünnaku aega jääb 12 sekund. Sutt nõuab ka viga. Oli selline kahe vahel olukord, aga ei ole siin mõtet edasi vaielda. Pall jääb Pärnu kätte ja tuleb... Huvitaval kombel võetakse Viilu praegu ära, kes siin viimastel rünnakutel just teravus tegi. Ja tuuakse Sander Saaremäng. Aga Sander Saarem, kõva viskemees. Et võib ka tema teha seal. No nii, ja jälle väga lihtsalt siin Pärnu mehed saavadki punktid. Kirves kaks ründe lauda ja kaks punkti ka veel. Ja kuidas Järvelainel praegu lasi Kirvesel seal hüppelda ühe koha peale kõik need pallid ära võtta? Hakenberg. See tehti talle praegu Kirvesele väga lihtsaks. Hakenberg eksib kaugiskel, Šeskus võtab laua. Sutt. Ja nüüd... Kas saab siit ka esimese kiirrünnaku TTÜ meeskond? Ei saa, Pärnu jõuab tagasi, vise tuleb Järveläinenilt mööda. Aga pall jääb TTÜ-le. Ja võtab aja nüüd maha omakorda Heiko Rannula, kes ei taha jätta midagi juhuse ooleks, et ikkagi veel siin mõned asjad meestega üle rääkida. Ja võib-olla ka puhata natuke. Just. Ka see variant on õhus. Ja see on teise poola ja teine time out, mis tähendab, et Just see üks oluline on veel jäänud. Ja vahe on siis 13 punkti. Ja mängupilt küll ei reeda hetkel seda, et Pärn oleks just kui mängu nii-öelda ära andmas või et TTÜ oleks seda vahet kuidagi kinni võtmas. Aga kaks viset sisse, võtad kaks rünnakut ära, olukord kohe teine. Ja kindlasti ma olen selles väga kindel, et Pärnul siin see lõpp lihtne ei tule, et TTÜ-l on varuks, et need viske mehed, nagu me siin rääkinud oleme, mängumehed, küll nad ennast jälle pead tõstavad siin. Just, et siin piisab kahest, kolmest tabavast kaugviskes näiteks järjest ja mehed on ju olemas. Raadikud, Järveläinenid, Hakenbergid, Olmred, kes iganes võivad need visked sisse panna. Ja võib-olla lootust annab Pärnule see, et ei ole palju sisse läinud täna, aga see statistika ei loe midagi, kui need kõige olulisemad korvirõngast läbi lähevad siin mängu just lõpu senaariumites. Ja TTÜ kaotus, kui täna peaks tulema, tähendab ühtesi seda, et Rapla tõuseks koha võrra kõrgemale, tõuseks siis kolmandaks ja TTÜ langeks neljandaks. Aga vaatame, mängid on veel 4.24.
Pall toodi seal Järveläinenile, kes annab Olmrele ja palun väga esimene tabav kaug, mis on olemas. Absoluutselt, et mängumees Olmre ja kõrgelt käib TTÜ peale ja loomulikult neil ei ole siin aega midagi viita, et TTÜ peab selle mängu tagasi saama. Šeskuse käes nüüd pall, leedulane mängib rahulikult, 10 sekundit Pubalo ja tuleb söödu viga ja kelle käes pall Saare käes. Et oluline nüüd Pärnu selleks väristamiseks ei lähe. Ja tuleb kaks vaba viset. Tuleb kaks vaba viset. Ja oli lähedal, 2+1, oli lähedal. Kask saab siit vea. Ja siin võib tõesti minna veel päris tuliseks. Vaatame, kas Järveläinen suudab siit need teenitud vaba visked ka punktideks vormistada. 2-2 täna tall seni vaba visked ja isiklikus kontos juba 25 punkti. Aga aeg väheneb tasapisi, aeg väheneb. Ei ole Pärnul enam palju jäänud vastu pidada, aga need on nii olulised siin 3 minutit ja natukene pealegi. Nii, kas tuleb 2-1 ja tuleb. Nii et 26 punkti, aga nendest 26 punktist märks olulisemad on need numbrid, mis tablool. 69-60, ehk siis vahe 9. Allik ei olnud selline kõige teravam sööt, aga Pubalo saab ikkagi palli kätte. No vägisi pannakse see pall TTÜ korvi, vägisi. 24 punkti Pubalo arvel. Olmre. Ise ei võta viset, annab Saarele, aga Saare ka sealt vasakus nurgast viskele ei lähe, teeb hoopis vale söödu. Ja Suti käed on täna mitmel korral TTÜ mängijate söötudel vahel olnud. Jaa, tasub mängida ka kaitses kätega, et mitte ainult jalgadega. Absoluutselt. Kogu aeg ja kõige rohkem tasub muidugi peaga kaitses mängida. No selles mõttes, et tuleb kaasa mõelda. Just. Mida vastased teevad. Ja mis nüüd? Viga antakse Akenbergi. No siin oli ikkagi käed ilmselgelt Akenbergil ka küljes, et ei tea, kas see on vaidlemise moment praegu. Ja siit veel vead täis ei ole, see on nüüd kolmas võistkondlik viga TTÜ-le. No see viga, mida kohtunik näitas, ei tea, aga mäng käib ja Raadik ratsutab Pubalo seljas. Aga korvpalliväljakul see väga lubatud ei ole ja siit tuleb nüüd TTÜ neljas viga sellel veerandajal, ehk siis TTÜ-l on vead täis. Ja miinus 11 kadablool, 3-0-2 minna. Ja Pärnul üks võistkondlik viga. Jah. Nii et kõik trumbid hetkel siis valgetes särkides Pärnu meeskonna käes. Ja siit võib tulla väga ilus võit praegu Pärnule. Ja Pärnu tegelikult on siin alates 24. jaanuarist ju väga kenasti mänginud. Kodus võeti ära Rapla, siis kaotati napilt Kraamole, siis võideti Võõrsil kindlalt Tarvast. Kodus kaotati napilt Tartu Ülikoolile, siis võideti Võõrsil Valgat ja kui täna peaks võit tulema veel siit TTÜ vastu, siis on meeskond, ütleks küll, et siin viimase 3 nädala jooksul vähemalt koduses meistriliigas ikkagi väga korraliku mängu näidanud. Ja Pärnu on selle võistkonna asja käima saanud, kui me siin võistkonnaks seda siin nimetada saame, et järjest vähemaks mehi jääb, aga Toomas Raadik toob natukene leevendust. Väga hea vaba viskaja on siis Toomas Raadik ja suure tõenäosusega siit 2 punkti tuleb. Loomulikult võib ka headel viskajatel mööda minna, aga pigem kukuvad need pallid sisse Raadikul. Jaa, 2-2 ja 9 punkti. 2,5 minutit jääb mängida normaal aega. Kirves toob palli üle. Ja Pärnul ju jah, sellist puhast mängujuhti ei olegi. Aga täna ütleks küll, et väga palju probleeme ei ole selle palli ületoomisega olnud. Nii, Pubalo. Rünnaku aega ei ole palju jäänud. Keegi peab viski võtma, võtab Sutt ja läheb mööda, aga Pubalo saab laua. Nii, käib kõva päästmine kogu aeg ja viga lõpub Sander Saarele. No, mida see asja siin praegu väljakul meenutab? Ei oskagi kohe öelda, et... Kõva päästmine ühelt ja teiselt poolt ja lõpuks viga Saarele ja vaba visked Sutti. Jalgpalli, võrkpalli, korvpalli segu, et aga ei ole loomulikult TTÜ mängijad. Kara võrdki rahul sellega, mis siin toimub. Ja kõige hullem on TTÜ jaoks see, et aeg tiksub kogu aeg vähemaks ja vähemaks. 2-0-3 jääb mängida
ja tablool 10 vahet. Aga milles see kõik pihta hakkas? Blokeerimata jäeti jälle Pärnu mängijad kaitses. Ja 2-2 võtab Sutt ja Pärnu skoor on siis selline, et 24 Pubalo, 17 Seskus, 12 Hallik, 9 Sutt ja 8 Kirves. Ja otsivad TTÜ. Jooks. Jooks tuleb praegu Olmrele ja hakkavad TTÜ mängijad juba endast välja minema. No praegu on küsimus, kas see tugi alg, et kuidas ja millal ta paigat liikus, kas jõudis pall käest lahti enne minna, et kas see oli sööt või kuidas kohtunik seda luges? Aga Pärnul ei olegi vaja, ma kardan enam punkte visata. Kui saadakse kaitses enam vähem hakkama, siis ahai, kuidas praegu Järveläinen blokeerib. Aga Pärnul on aega, 10 sekundit ja. Veel ja rünnaku aeg tuleb lõpuni mängida. Seskus pani mööda, Essaks pani selle kolmese. No peab nüüd TTÜ siin 100%-liselt rünnakul õnnestuma. Pooleteist minutiga oleks vaja visata vähemalt 11 punkti. Ja kolmas võistkondlik viga, üks on veel lubatud Pärnu meestel teha. Ning ka time outi saaks rannula veel võtta, kui väga seda tarvis on. Nii, kolmene tuleb Järveläinenilt. Vaja on visata 8 punkti, et viik kätte saada. Ja Sutt tahtis praegu Seeskusele visata, kes oli tema kes poole seljaga. Kes ei vaadanud jah, üldse palli. Et see kontakt praegu täitsa siin nende kahe mehe vahel puudus. TTÜ ei ole loobunud. TTÜ üritab praegu lõpuni ikkagi mängida ja vaatame, kas see üritus tasub ära kannast. Ja palun väga. 3-1 vastu tulek. Kirves saab resultatiivse söödu ja Pubalo raiub pealt. No pärnakad on täna korralikud neid korvirõngaid siin väristanud. Ja Olmrelt võetakse pall ära. Lihtsalt põrgatamise pealt. TTÜ mängujuhilt, võiks öelda. Eks? Ja Pärnu publik, keda väga palju saalis ei ole, on osaliselt püsti tõustud, aplodeeritakse ja on põhjust. Olge mausad. 48 sekundit jääb mängida ja võib küll öelda vist, et Pärnu saab siit võidu kätte. Ja TTÜ mehed enam seda mängu päästa ei saa ja ilmselt ei ürita ka. 10 punkti on vahet ja 45 sekundit. No vise ikka tuleb sealt. Tuleb raske vise Akenbergilt ja pall ei lenda korralikult korvini välja. Lõpuks viga ka veel frustratsiooni pealt otsa ja see mäng on läinud TTÜ jaoks. Nii et Rapla tõuseb turniiritabelis. Neljandalt kohalt kolmandaks. TTÜ on neljas pärast tänast mängu ja Pärnu jätkuvalt viies. Ja Pärnu vist jõuab. Neil on 11-2. Ja jõuab 50% peale. 12 võidupunkti ja 12 kaotuspunkti. Ja, aga loomulikult ka ühest küljest on kurb TTÜ mehi vaadata, et on siin pead maas, aga samas Pärnu vajas seda. Et järgmistel mängudel kuidagi elus püsida. Järveläinen tuleb, paneb väga kaugelt peale. Ja pall läheb TTÜ mängijatest auti. No siin oli ilmselge riski võtmine, mida tuligi teha. Järveläinen täna kaugelt 13.6. Aga praegu toob palli ära. Ja vise ka siit veel. Tabab vise Akenbergilt. No 9 punkti. TTÜ viga enam teha ei saa, on visked. Ja Pärnu meeskond võidab. Ise küsimus on lihtsalt, millise tulemusega. Ja siit vist enam korvi ei rünnatagi. Ja Pärnu publik on ilmselgelt väga rahul. Ja kogu selle vigastuste jamagi juuste tuleb see mäng Pärnul ära. Nii et 12. võidupunkt koduses liigas on tõsi asi. No Müts maha Pärnu meeste ees, et ei alanud lihtsalt see mäng täna nende jaoks. Teadagi sundis väljakult lahkuma Rannaraabi. Hüppeliige see vigastus, aga sellegi uste Pärnu täna võiks isegi öelda ilmselge kindla võidu täna siin kodupubliku ees meieni tõi ja on publik püsti. Viskame ka kiiresti enne, kui anname sõna intervjuule ka pilgu
statistikale. Üleplatsi mehena Joonas Järvelainen 29 punkti. Pärnu poole pealt võistkonna resultatiivse on 21 punktiga Tomagoj Bubalo. Ja Tomagoj Bubalot abistas ka 18 punktiga Edvin Asescu. Anname sõna intervjuudeks. Heiko Rannula, palju õnne. Pool nägu naerab, pool nägu nutab, sellepärast, et üks mees täna jälle vigastusega väljas. Et mida sa esimese emotsiooni pealt selle mängulise osa kohta kõigepealt kostad? No, ütleme nii, et ma teadsin, et meil korvial on nagu selles suhtes edu. Et me oleme natuke suuremad, natuke võimsamad. Nad vahetavad hästi palju kaitses, et meil tekib seal neid kohti, mida peab ära kasutama. Loomulikult, ega lõmbatsuni ei saa sinna toppida sinna korvial, aga ma arvasin, et kui me suudame nii 80 punkti piires hoida selle mängu, et siis on meil väga hea võimalus. See taktika toimis? See taktika toimis kõik, jah, aga see, et meil see rotatsioon nagu nii lüükseks jäi, et noh, see oli juba sükkene kummi venitamine seal lõpus, aga noh, saime hakkama, tulid poisid. Teise veeranda alguses juhtus siis see Rannar Raabi hüppeliigese vigastus, et mida su süda seal platsi serval siis juba teed, kui jälle tuleb mingi pauk ja jälle tuleb järgmine pauk? No Rannar on muidugi nii kõva kivi, et mina näiteks ei tea, ma tean seda päris ammu, et tal oleks kunagi hüppeliigese vigastus olnud, et noh, loodame, et see on midagi tõsist ei ole, et noh, loomus seitsmekes on ikka väga raske edasi minna, aga mis mu süda ikka ütleb, no see on juba nii sisse arvind tunne juba, et väga keeruline, emotsioonivalt midagi öelda, väga kurb lugu, jah. No teil on tegelikult ju päris hea seeria käsil, jätame selle Balti liiga mängu välja. Koduses liigas alates 24. jaanuarist Rapla ära võetud, Tarvas võetud, Valga, väga südikad mängud Kalev Graamo ja Tartuga, et meeskond on sõiduves. No ei hetkel, ma räägin, meil mäng nagu isenesest toimib, kõik on okei, aga no, nagu tuleviku vaadates siis ilmselge, et kui me niimoodi jätkame, siis meil on varsti viis meest, et ei saa esiteks teatud mehi siin nii palju mängitada järjest ja noh, meil ikkagi puudub mängujuhtu selles suhtes, et noh, niimoodi pikas perspektiivis on väga raske mängida, et midagi peab kindlasti välja mõtlema, et kudagi seda olukorda parandada. Mis see mängujuhi puudumine tähendab veebruari lõpuni, on ikkagi ju võimalus veel vangerdada, et lööte selle musta põrsa kassa ikkagi puruks ja võtate selle raha välja, mis on hoitud kõige hullemateks päevadeks? No ütleme nii, et põrsas on juba nii katki löödud, et tükkidki on ära kadunud, aga no, äkki tulevad veel head toetajad appi, et aitavad natukene, aga noh, mis meie, minu üles on ikkagi olemasolemate meestega edasi teha, et Rannari vigastust ei tea, et nii kaua kui meil 8 meest on, siis võitleme edasi. Ja lõpetuseks Norman Käbini hooaeg läbi? No 99% jah. Selge, aitäh kommentaarid eest ja kutsun siia kohe ka Rait Käbini, TTÜ meeskonna peatreener. No kindlasti oled sa löödud, et no, TTÜ turniiritabelis kolmas, nüüd langesite küll neljandaks, aga et seisuse kohaselt oleks ju ikkagi tahtnud Pärnut võita. Seisuse kohaselt sellise mängu põhjal me oleks 30-ga saada. Kui siin oli selgelt parem võistkond võitis, ühed mängijad käitusid meeskonnana, ühed olid nagu kampi individualiste. Ja, no korra pakuti seal teise poole alguses, aga kui nad ikkagi 2 minutiga 5 ründe lauda saavad ja ainult sealt punkte said ja mängu tagasi tulid, siis noh, keda me süüdistame. Siis. Et, müts maha, et Pärnu põhimõtteliselt 5-6 kesi selle lihtsalt meilt ära võttis. Nii et võiks siis nii-öelda kokkuvõtte lühidalt, et ikkagi üks meeskond tahtis täna rohkem ja mängis võistkonnana ja teine meeskond siis võib-olla oli nii-öelda natukene haievil kuidagi. Jah, ma tahaks seda öelda, et me ei oleks tahtnud, no, kindlasti me tahtsime, aga välja kukkus nii, jah, et võistkond võitis siis nii-öelda individualiste, et nende taktika töötas paremini, sundisid meid 3 punkti üsetele, kohati suutsime kohad välja mängida, aga enamus viskad olid sellised ettevalmistamata ja rasked. Siis see ka ei pannud, siis nad muutusid kindlamaks ja kohati rünnakul või nende rünnakul meie kaitses. Ma ei saanud ka aru, mis seal toimus. Meid tehti ka vaeval selline tunne, nii kui mingi miniklassi meeskond mängib meesti liiga vastu. No, täitsa lolliks tehti. Kolmesed viskeid või kolmese joone tagant viskeid tuli ka hästi palju. Kas see oli nüüd selline tahtlik või tegelikult mindi liiale natuke? Eks me kindlasti läksime liiale ja eks me nii-öelda siis Rannule liimile läksime, et eks ta seda taotles ja selle me vastu võtsime ja panime mööda ja lõpuks läks juba päästmiseks, et ei päästnud ära.
meeskonna liider Sten Olmre, ma ei tea, kas ma olen, ma ei ole kõiki, ma loomulikult kõiki teie mänge näinud, aga, aga minu meelest kõige kehvem partii, mida mina isiklikult sel hooajal olen tema poolt näinud. Eks, ma ei süüdistaski nii nüüd individuaalselt Olmret, et loomulikult on ka paremaid mänge teinud, aga jõuame jälle sinna maani, et taktikaliselt Pärnu ma julgen öelda, et mängis meid üle, et, et jah, et jäime natuke liiga kiiretele visetele lootma ja selline meeskondlik tegutsemine kadus ära. Selge, aitäh Rait! Ja selline oli siis tänane otsuülekanne siit Pärnu spordialist sõbrapäeval. Homme on ka mingis mõttes sõbrapäev, sellepärast, et Andres Sõber juhatab vägesid Aivar Kuusma vastu ja Rakvere Tarvas Palmse Metall kohtub Rapla Avisega. Kõike head, näeme homme! Iga koer on siin ilmas põhjusega. Südamlik kogupere film Koera elu mõte. Kinodes 24. veebruarist. Anname jõudu julgetele, kiiretele ja pühendunutele. Alexela kliendina annad sinagi. Utilitas. Eesti korvpallikoondise peasponsor. Ramirent, Eesti korvpalli suurtoetaja.